Kab Zuag nws tau mob plab hnyav heev, yog li ntawd nws thiaj li tau yug lawv ib tug me nyuam zaj. Thaum Lij Keeb paub hais tias Kab Zuag yug tau me nyuam zaj, yog ntawd Lij Keeb tau chim siab thiab tsis xav hlub Kab Zuag lawm. Caw peb los mloog Kab Zuag lub neej tu siab tau. Puag thaum ub txawm muaj ib khub niam tub ntsuag nyob rau hauv ib lub me nyuam zos. Tsis muaj leej txiv lawm, leej niam ib leeg xwb yog tus ua kab ua noog cawm Kab Zuag. Nyob los mus muaj ib hnub leej niam tau mob mob. Leej niam yeej paub zoo lawm tias leej niam tus mob yeej tsis tso leej niam tseg. Nyob rau hauv lub zos ntawd kuj muaj ib khub niam txiv nkawd sib yuav los tau ntau xyoo tab sis yeej tsis muaj me nyuam, ua rau nkawd ntshaw thiab xav tau ib tug me ntxhais coj los nrog nkawd nyob. Nkawd thiaj li tuaj noog hauv lawv lub zos ntawd tias nkawd xav tau ib tug me ntxhais coj los tu. Yog li ntawd thaum ntawd Kab Zuag niam hnov, Kab Zuag niam txawm ua tiag coj Kab Zuag tuaj kom txog ntawm ib niam txiv uas xav tau ib tug me ntxhais coj los tu. Yog li ntawd Kab Zuag niam hnov, Kab Zuag niam txawm mob mob pw sawv tsis tau los nws yeej ua tiag coj kom tau Kab Zuag tuaj mus cuag rau nkawd ib khub niam txiv uas xav tau ib tug me ntxhais. Thaum coj tuaj yuav txog ua rau Kab Zuag quaj heev, Kab Zuag yeej tsis kam li vim Kab Zuag hlub Kab Zuag niam heev. Ua rau ob niam txiv no nws zoo siab heev, yog li ntawd nws thiaj tau muab nyiaj muab kub ntau tshaj plaws rau Kab Zuag niam. Tab sis Kab Zuag niam tsis kam au, Kab Zuag niam yeej paub hais tias nws muaj ib tug mob uas tsis tso nws tseg, ib hnub twg nws tus ntxhais yeej yuav tau ua ntsuag. Yog li ntawd Kab Zuag niam thiaj tsis kam au ob niam txiv no nkawd li nyiaj, nkawd thiaj li tau coj Kab Zuag los mus tsev lawm. Nyob li ntawd Kab Zuag niam, Kab Zuag niam tsuas yog niaj hnub kho siab thiab ntoog nws tus mob los tau ob peb hnub xav txog Kab Zuag tas li xwb. Nyob los mus tsis ntev tom qab ua rau nws paub hais tias nws yuav tso lub ntiaj teb tseg, nws tau tu siab heev. Nws xav twj ywm hais tias ua cas nws yug tau nws tus me ntxhais nws ho tu tsis tau, nyob los mus tau tsis ntev ua rau nws tau mob, pw sawv tsis tau saum lub txaj, tsis muaj neeg tuaj xauj vim nkawd yog ib niam tub ntsuag xwb, yog li ntawd lawv thiaj tau coj nws mus faus ua dog ua dig zoo li tej niag tsiaj xwb. Yog li ntawd nws leej niam thiaj li tau ua dab sawv mus lawm. Nyob li ntawd Kab Zuag txij li hnub mus nrog ib niam txiv nplua nuj nkawd nyob, ces ua li cas nyob nyob nkawd txawm cia li muaj me nyuam lawm. Nyob los tau ntau xyoo tom qab no, ces nkawd txawm muaj ib pab me nyuam coob coob puv vaj puv tsev ua rau nkawd yeej hlub tsis tau. Nkawd txawm pib ntxub Kab Zuag, tsis xav hlub Kab Zuag, niaj hnub muab Kab Zuag tsim, muab Kab Zuag ntaus cem thiab coj mus ua qhev. Txawm Kab Zuag tseem me me aiv xwb los yeej muab Kab Zuag yuam coj mus ua qhev, tsis xav hlub, tsis xav pub mov rau Kab Zuag noj, ua rau nws tu siab heev. Nws niaj hnub niaj hnub mus ev taws, tab sis lawv twb tsis pom txog nws txoj kev ua zoo li, xuav txij kiag li thaum nws loj. Ob niam txiv ntawd thiaj li muab Kab Zuag xa coj mus nyob nram teb, zos teb ib leeg xwb. Nyob nyob muaj ib hnub ces Lij Keeb txawm tuaj pom Kab Zuag. Ua cas Kab Zuag yog ib tug me ntxhais zoo nkauj thiab ntxim hlub heev, yog ntawd Lij Keeb thiaj niaj hnub niaj hnub tuaj nrog Kab Zuag nyob. Yog li ntawd muaj ib hnub Kab Zuag sab heev, nws txawm sawv tau li zog, ua li cas ob niam txiv ntawd txawm tuaj nram teb tuaj muab Kab Zuag cem tias ua cas Kab Zuag yuav tub nkeeg ua luaj. Yog ntawd Kab Zuag tu siab heev. Nyob los mus tom qab muaj ib hnub nws thiaj li tau tuaj mus nram ib tug hav dej loj, nws thiaj li tuaj mus ev dej thiab tuaj mus da dej ntxhua khaub ncaws. Ua rau Kab Zuag txawm tau seev txog Kab Zuag lub neej tu siab tam sim ntawd kiag xwb, ua cas txawm muaj ib tug zaj tuaj. Ua rau Kab Zuag tau ceeb thiab ntshai, Kab Zuag thiaj li tau tsaus muag mus lawm. Tus nraug zaj ntawd txawm txia ua ib tug tub hluas zoo nraug heev, nws thiaj li tau coj Kab Zuag los mus nyob rau puag tim ib lub qhov tsua, tau nrog Kab Zuag ua nkauj ua nraug. Thaum ob niam txiv ntawd tuaj txog nram teb ua cas tsis pom Kab Zuag lawm, ua rau nkawd npau taws thiab chim heev. Nyob li ntawd Lij Keeb, thaum Lij Keeb rov qab tuaj nrhiav Kab Zuag, ua cas thaum tuaj txog tsis pom Kab Zuag, tsuas pom Kab Zuag lub tsev nyob ntsia to xwb. Lij Keeb txhawj Kab Zuag heev, yog ntawd Lij Keeb thiaj li tau taug kev tuaj mus nrhiav Kab Zuag nram hav dej, ua cas thaum tuaj txog tsuas pom Kab Zuag cov khaub ncaws nyob ntawm ntug dej, pom ib txog lw. Yog li ntawd Lij Keeb thiaj li tau taug txoj lw ntawd mus rau tim ib lub qhov tsua. Thaum mus txog tid ua cas pom Kab Zuag pw tsis nco qab lawm, yog li ntawd Lij Keeb thiaj tau tsa tsa Kab Zuag hnov, Lij Keeb thiaj rov qab tau coj Kab Zuag los mus tsev. Thaum tus nraug zaj pom, tus nraug zaj thiaj chim thiab npau taws heev. Tus hluas zaj thiaj li tau caum Lij Keeb thiab Kab Zuag nkawd. Thaum nkawd twb khiav khiav los dhau ib lub hav zoov lawm los tus nraug zaj nws tau chim thiab mob siab heev, nws yeej tsis tso nkawd tseg. Txawm khiav khiav los txog tom ntug zos, yog li ntawd Xob thiaj li tau tua ib chem ua rau tus nraug zaj thiaj li tsis kam caum nkawd lawm. Lij Keeb thiaj li tau coj Kab Zuag los mus nrog Lij Keeb nyob tom Lij Keeb lub tsev lawm. Nyob li ntawm tus nraug zaj nws tau chim thiab npau taws heev, nws thiaj li rov qab los nyob ntawm ntug dej. Nws xav twj ywm hais tias ib hnub twg Kab Zuag muaj nws tus me nyuam lawm, nws yeej yuav tsum ua kom tau Kab Zuag los yog nws tus xwb. Nyob li ntawm Lij Keeb thiab Kab Zuag nkawd, Lij Keeb thiaj tau coj Kab Zuag los kho thiab los nrog Lij Keeb lawv nyob hauv Lij Keeb lawv lub tsev. Muaj ib hnub Lij Keeb tsis nyob tsev lawm, Lij Keeb niam thiaj tau los hais rau Kab Zuag thiab txawm cem Kab Zuag hais tias Lij Keeb niam tsis nyiam ib tug nyab ntsuag thiab zoo li Kab Zuag, kom Kab Zuag kav tsij khiav mus kom deb ntawm Lij Keeb. Thaum ntawd Kab Zuag nws tau tu siab thiab xav tsis txog hais tias lawv yuav ntxub thiab tsis xav pom Kab Zuag npaum li no. Yog li ntawd, thaum ntawd Kab Zuag thiaj li ua ib siab mus ntawm Lij Keeb, tsis qhia ib los rau Lij Keeb paub. Yog li ntawd Lij Keeb tau los nrog Lij Keeb niam tham hais tias, koj hais li cas rau Kab Zuag, ua cas Kab Zuag ho khiav tsis hais ib lo lus rau kuv li? Nyob li ntawm Kab Zuag, Kab Zuag tu siab heev, Kab Zuag thiaj rov qab los mus nyob ib leeg puag nram teb lawm. Hais txog li ntawm Lij Keeb, Lij Keeb tau nrog Lij Keeb niam thiab txiv nkawd sib tham hais tias yog nkawd ua li no rau Kab Zuag, Lij Keeb yuav ua ib siab txiav txim siab mus nrog Kab Zuag nyob puag nram Kab Zuag daim teb. Los mus muaj ib hnub tom qab Lij Keeb txawm taug kev tuaj mus nrog Kab Zuag nyob nram Kab Zuag daim teb lawm. Nkawd thiaj li tau sib sau los nyob ua ke rau nram Kab Zuag daim teb, nyob tau yam kaj siab lug thiab tsis nco qab txhawj txog dab tsi li. Nyob nyob los mus tau ntau hnub ntau hli tom qab no, ua cas Kab Zuag lub plab txawm cia li loj tuaj, ua rau Kab Zuag thiab Lij Keeb nkawd zoo siab heev. Nyob li ntawm tus hluas nraug zaj, nws tau zoo siab hais tias nws yuav tau ntsib nws tus tub lawm. Tau tsis ntev ntawd Kab Zuag txawm mob plab nthawv nthav yug tau ib tug me nyuam zaj ntsuab, ua rau Lij Keeb tau poob siab thiab xav twj ywm hais tias ua cas txawv ua luaj yug tau ib tug me nyuam tsis xws li me nyuam neeg, ho yog ib tug me nyuam zaj ntsuab xwb. Yog li ntawd Lij Xeeb nws tau chim siab heev, nws thiaj li tau khiav mus nyob ib leeg quaj ib leeg puag tom hav zoov. Tsis paub tom ntej no Kab Zuag thiab Lij Xeeb nkawd lub neej xyov tseem yuav los xaus zoo li cas.